Juan mo benta Karina. Shalom. Bapak inang sini kekelengan nami marang idikepe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngodiri, boydeng kita pejumpa ibas acara Pepalum Ate di kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Derang makdeng ku pesakat kami sukuten keluahan en, mersodip mo kita asa dak tong idengani tendi perbadiai kita. Ale bapa nami si permase ate, pasu-pasu mo kami deket tegu-tegu mo kami, ibagas tendim simbadia idi, ibas sukutan enda. Amen. Renungan ta si dari en, ibuku renungan wasiat nai, si merjudul, pesangapkan Tuhan. Si bagini do kelapihan simbadia, imo si tersurat ibas sada Korintus bindu 10 ayat 20 telu, so sada Korintus bindu 11 ayat sada. Janah nat sebagai pusat permenungan ta, imo si tersurat isada Korintus bindu 10 ayat pe-30 sadaken si mendok. NP barang KDP ulan dene, mangan barang menum pekene, bakin kene mau ikarina pesangapkan debata. Pernah ngondene kedengkohkan kata si mendok bagen. Si penting aku oda pernah mengatur jelma si deban. Jadi jelma si deban pe oda boy mengatur aku. Perkataan en mendokkan asa bebas mo membain KDP sining bahanan ta sendiri selama oda kitentukan KD sining bahanan jelma si deban na. Ia lo si Paulus ngo cara merpikir si bagidi. Ia memeresa da pedah. Bakune kita merpengelako mi dengan. Pedah ipesakat Paulus karena lot perubatan tentang panganan deket minuman i tengah-tengah kuria i Korintus. Tridah mo lot jelma na membain pemeriksaan mi panganan. Boi ngo panganan ni ijalokan ukur manang oda. Kumernakan idi idokkan Paulus mo. Ulakan mo karinana lako pesangapkan Tuhan. Kumernakan Paulus mengangetkan asa kuria si lot i Korintus barang KDP sulenna, mangan barang menum pe, karina ibagas keleng deket dame. Idokkan Paulus ngo ibagas sada Korintus bindu 10 ayat 30 telu. Bagi aku mo kini, kuusahakan ngo asa lolo kalak karina merkite-kite pemahanku, janah odaku baing merpengait. Asa merkite bagi di, ndorok meluah kalak idi karina. Dak tong mo pedahen inggeluta tikan rebak dengan ta. Asa si pejolo mau keperlun jelman terep, ulang mau pelin si penting banta. Merkitekan imo kita ki pesangep Tuhan. Mersodip mo kita. Lias ate mo Tuhan. Nggoy bereko katamu simbadiai tabah kami. Pergegoi mo kami ibagesen keleng atemu Tuhan. Asa boi ku ulakan kami katami. Ibagesen gerar ni Tuhan Yesus mersodip kami pakko. Amen. Bagi mo renungan ta si dari en, ulang lupa ki subscribe, like, janah ki bagikan beaka dengan ta si deban kena. Merkiteken kita karinana. Enggo terlibat ibas pelayanan pekabaran Injil reba YKB. Tuhan Yesus permendebasa imo si masu-masu kita karinana. Juan mo benta, shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB. Dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.